Nuevamente estoy de vuelta con un vídeo que de seguro les va a gustar. Vamos a acostumbrar a que nuestro oído capte las siguientes palabras en inglés que les voy a mostrar a continuación. Empecemos con varias palabras que son algo complejas. Por esta vez no voy a decir la traducción en español para no perder tiempo. Solo cuando tenga que hacer una aclaración explicaré el significado. Prejudice, prejudice. Biased, biased. Overwhelming, overwhelming. Creative, creative. Procedure, procedure. Gimmick, gimmick. Colleague, colleague. Pundit, pundit. Pundit es el comentarista experto en alguna materia, por ejemplo de los que se ven a menudo en un noticiero. Ahora ya que hemos oído las pronunciaciones de estas palabras, veamos si las recuerdan sin el texto. Gimmick, creative, biased, colleague, prejudice, pundit, overwhelming, procedure. Segunda lista. Grateful, grateful. Footage, footage. Gauge, gauge. Recuerden, esta palabra tiene una pronunciación muy diferente a su escritura. Gauge. ¿Y qué es un gauge? Por ejemplo, este es un medidor de presión. A pressure gauge. Continuemos. Gradual, gradual. Accidentally, accidentally. Absolutely, absolutely. Schedule, schedule. Fragile, fragile. Absolutely. Gauge. Gradual. Footage. Schedule. Accidentally. Fragile. Grateful. Tercera lista. Certainly, certainly. Recuerden que la T aquí casi nunca la van a oír. Mayormente va a ser certainly, certainly. Unknown, unknown. Soldier, soldier. Helmet, helmet. Chaos, chaos. Edgy, edgy. Edgy es, por ejemplo, una música, una serie de televisión o una comedia que es innovativa, pero al mismo tiempo provocativa, atrevida. Es una palabra muy usada. Edgy también significa nervioso. Well-being, well-being. Welfare, welfare. Unknown, helmet, edgy, chaos, welfare, certainly, soldier, well-being. Ahora mezclemos las listas y veamos si aún recuerdan algunas de estas palabras. Gauge, gimmick, unknown, footage, edgy, pundit, procedure, creative, grateful, well-being, helmet, gradual, schedule, chaos, welfare, fragile, overwhelming, absolutely, soldier, biased, certainly, colleague, accidentally. Ahora pasemos a memorizar algunas pequeñas frases que muchos usan en la conversación y que se repiten mucho. Get over yourself. Get over yourself. Es lo que se dice a alguien que se cree la gran cosa. Say what? Say what?
True that. True that. Dicho a menudo para reafirmar lo que otro ha dicho. Says who. Says who. Get off me. Get off me. La expresión completa debería ser get off of me, pero la mayoría omite el of y dice get off me. Let go of me. Let go of me. Awkward. Awkward. Esto se suele decir cuando presenciamos alguna situación en que alguien pasa por un momento incómodo, vergonzoso. Digamos, por ejemplo, alguien dice que imita a Michael Jackson y hace un papelón, y todos se miran de reojo. En ese momento uno puede decir a los demás, awkward. What's your point? What's your point? I'll let it slide this time. I'll let it slide this time. Literalmente lo dejaré deslizar esta vez. Pero la idea es, por esta vez lo dejaré pasar, dando a entender que no vamos a hacer una crítica de lo que alguna persona hizo. Back off. Back off. Esto es lo que un policía diría a un grupo de gente, por ejemplo. Mind your own business. Mind your own business. I take it back. I take it back. Ahora veamos si se acuerdan de todas las frases. Says who. Let go of me. Get over yourself. Mind your own business. Awkward. Get off me. I'll let it slide this time. I take it back. Say what? What's your point? Back off. True that. A continuación vamos a ver palabras que usan este prefijo que en inglés se pronuncia auto. Auto. Una observación. Esta palabra no se puede usar sola para describir a un auto. En ese caso siempre se tiene que decir car. Esta palabra significa auto, pero siempre va acompañada de otras. Auto insurance. Auto insurance. Auto parts. Auto parts. Auto repair. Auto repair. Automotive. Automotive. Autobiography. Autobiography. Autograph. Autograph. Autonomous. Autonomous. Esta palabra autonomous la van a oír mucho en el futuro, pues se usa para describir a los autos que se conducen por sí solos. Automobile. Automobile. Auto repair. Autograph. Auto parts. Autonomous. Auto insurance. Automobile. Autobiography. Automotive. Autopilot. Autopilot. Automated. Automated. Autopsy. Autopsy. Grand Theft Auto. Grand Theft Auto. Este es un término técnico para referirse al robo de autos. Theft es robo. Se comienza con la palabra grand para indicar que el robo es de un objeto muy valioso. Y como ya saben, ese también es el nombre de un famoso videojuego. Automaker. Automaker. Autoimmune. Autoimmune. Automatic. Automatic. Automaker. Grand Theft Auto. Autobiography. Autopilot. Automatic. Autopsy. Automated. Autoimmune. Ahora mezclemos todo lo que hemos aprendido en este vídeo. Veamos si sus mentes aún recuerdan las demás palabras. No se asusten,
Van a ver que sus mentes recuerdan casi todo. Says who? Autopilot. Chaos. Pundit. Automaker. What's your point? Awkward. Get off me. Creative. Schedule. Mind your own business. Grand Theft Auto. I take it back. Grateful. Overwhelming. Colleague. Fragile. Autopsy. I'll let it slide this time. Back off. Autobiography. True that. Autonomous. Get over yourself. Autograph. Say what? Automatic. Biased. Soldier. Well-being. Helmet. Absolutely. Unknown. Footage. Gimmick. Automobile. Gauge. Autoimmune. Auto parts. Certainly. Colleague. Autonomous. Edgy. Procedure. Schedule. Welfare. Hemos visto en total más de 50 palabras y frases. Yo les recomiendo a que vuelvan a repasar vídeos como estos. Ni se imaginan lo útil que va a ser para su entendimiento del inglés. Están acostumbrando sus mentes a que reconozcan palabras que probablemente hace unos minutos ni las conocían. Déjenme sus impresiones para saber si esto está funcionando para ustedes. Gracias por su tiempo y ya vuelvo pronto.